Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada 3 pertanyaan, alhamdulillah. Namun demikian, kalau ada yang ingin bertanya, silakan tambah sedikit lagi. Ustaz nak jawab dulu apa yang Ustaz terima daripada jemaah semalam. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya follower baru, mungkin Facebook, nak bertanya soalan. Soalannya begini. Apakah sah salat sekiranya kita menyatakan dalam hati nama-nama Allah yang sesuai dengan perbuatan semasa kita salat? Sebagai contoh, semasa angkat takbir Allahu Akbar, lalu dalam hati kita ingat bahawa Allah itu kabir, bahawa Allah itu mutakabbir. Dari kata-kata besar juga agung. Boleh tak Pak Ustaz? Okey. Jawaban Ustaz, boleh sangat. Boleh sangat. Sebab salat ini, dia kata ulama bagaikan manusia. Manusia dinamakan manusia selagi ada jasad dan roh. Salat sama dengan manusia. Jasadnya salat, iaitu gerak-gerik, qiyam, rukuk, i'tidal, sujud, membaca. Itu adalah jasadnya salat. Sedangkan rohnya salat itu adalah khusyuk. Oleh sebab itu, kalau hanya ada jasad tanpa roh, tak boleh dikatakan manusia, tapi jenazah atau mayat. Kalau hanya ada roh, tak ada jasad, barangkali itu malaikat, barangkali itu jin hantu. Manusia tak macam itu. Manusia dinamakan manusia selagi ada jasad, tubuh badan kasar dan roh. Itu sebabnya tadi Ustaz ada sebut, Allah tidak lihat pada rupamu, juga pada hartamu. Yang Allah lihat adalah hatimu, itu roh, masalah dalaman, batin, dan amalmu, itu apa yang jasad kita buat. Oleh sebab itu, apabila kita baca Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, teringat kita nama Allah Sami, Maha mendengar. Semua ingatan kita dalam hati tentang nama-nama Allah itu akan menambah kekhusyuan kita dalam salat. Mulut membaca, pikiran kita mengingat apa yang kita baca walaupun pada garis besarnya. Itu semua cara-cara untuk mendapatkan khusyuk. Terima kasih pertanyaan saudara, follower baru, sangat bagus. Itu sebabnya salah satu ceramah seorang ustazah, kita apabila melihat langit, kita ingat akan kekuasaan Allah. Bukan hebatnya langit saja. Lihat bulan, bintang, malam, siang, semuanya ini adalah ciptaan Allah. Kita hendaklah kembali kepada Allah yang mencipta itu semuanya. Itu sebabnya, barangkali masih ingat apa yang Ustaz pernah sebut. Hadis Nabi riwayat Bukhari dan Muslim. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Apa makna man ahsaha? Siapa yang memelihara al-asma'ul husna, dia masuk syurga? Ada 3 maknanya. Pertama, hitung dalam jumlah 99. Yang kedua, fahami makna satu demi satu dari nama-nama Allah yang 99 itu. Dan yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama tersebut. Dan berdoa pula dengan menyebut nama tersebut. Ada 2 pula makna. Ada namanya doa at-talab, doa sambil meminta, Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Dan satu lagi doaul ibadah. Doaul ibadah maknanya kita beribadat kepada Allah di mana saja kita berada. Sebab dalam hati kita
dalam fikiran kita. Allah tahu. Kita berada di tengah-tengah keluarga ke, kita ada di pesawat ke, kita berada di luar negara ke, kita berada di outstation ke, semua Allah tahu. Atas sebab itu, maka terdorong kita untuk beribadat. Demikian sebaliknya, kita tidak akan buat perkara tak senonoh. Bukan hanya di depan keluarga, kenalan, walaupun kita seorang diri berada di negara-negara yang tak ada orang kenal pada kita, kita tetap tidak akan buat perkara maksiat. Sebab semua orang tak tahu, tapi Allah tetap tahu. Itu maksudnya peranannya Al-Asma'ul Husna. Okey. Pertanyaan kedua. Saya ingin mendapat penjelasan Ustaz tentang salat sunat Qabliyah dan Ba'diyah. Salat zuhur boleh dibuat satu salam ke 4 rakaat atau 2 salam. 2 salam, 2 salam. Untuk Qabliyah atau Ba'diyah. Kan ada hadis Nabi, siapa buat 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat sesudah zuhur, niscaya dia tidak akan disentuh oleh api neraka. Hadis sahih. Dalam melaksanakan salat tersebut, Qabliyah 4, Ba'diyah 4, cara melaksanakannya macam mana Ustaz? Jawabannya, boleh dua-dua. Ada setengah ulama mengatakan setiap salat 4 rakaat buatlah sebagaimana cara melakukan salat 4 rakaat. Buat macam zuhur, macam asar, macam isyak. Ada tahiyat awalnya. Ada pandangan itu. Ada pandangan yang kedua. Buat dua-dua. Buat dua-dua. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. 4 rakaat juga. Dan bagi pandangan Ustaz, pandangan dua-dua ini lebih kuat. Sebab ada hadis Nabi, Salatul Lail wan Nahari Masna Masna. Salat sunat malam atau siang adalah 2 rakaat, 2 rakaat. Dan menurut Syekh Nasaruddin Albani, pakar hadis, derajatnya hasan. Hadis itu baik. Namun demikian, tidak buat 4 sekalipun sah, 2 dan 2 juga sah. Tapi berdasarkan adanya hadis Nabi, maka dua-dua adalah lebih afdal. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya. Ustaz, bolehkah ayat Al-Quran diubah untuk dijadikan sebagai doa amalan harian kita? Sebagai contoh, surat Asy-Syu'ara ayat 89. Allahumma ja'alni man atallaha biqalbin salim. Jawaban, di dalam ilmu balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, namanya ilmu balaghah, ada satu bahagian yang namanya iqtibas. Iqtibas yaitu mengambil contoh ayat Quran untuk kita jadikan sebagai doa. Ustaz buat contoh ayat 30 dari surat Fussilat. Allah menyebut, Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Sesungguhnya orang-orang yang beriman lagi istiqamah, niscaya Allah akan turunkan malaikat kepada mereka menjelang mereka mati, sambil membisikkan, jangan takut, jangan sedih, dan bergembiralah dengan syurga yang telah dijanjikan untukmu. Bunyi ayat innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu, tetapi oleh Syekh atau Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, maaf Hasan Basri, Syekh Al-Hasan Al-Basri, orang alim zaman silam,
yang hidup di zaman Umar ibn Khattab. Malah Umar ibn Khattab yang tahnik belah mulut beliau dan doakan agar beliau menjadi orang yang faham agama dan dicintai oleh semua. Namanya Hasan al-Basri. Salah seorang ulama ahli sunnah wal jamaah yang terkenal. Apa kata beliau? Beliau create satu doa berdasarkan hadis itu. Berdasarkan ayat itu. Tolong ikuti. Allahumma Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu, anugerahkanlah kepada kami sifat istiqamah. Ini sebagai contoh, maknanya doa yang kita buat mengambil kira ayat Quran. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh seseorang tentang Islam. Kata Nabi, karena yang tanya itu minta, tolong beritahu saya tentang Islam dengan bahasa singkat tapi pendek. Pendek tapi padat. Nabi hanya sebut, Qul amantu billah summa istaqim. Islam ialah, katakan saja aku beriman pada Allah, kemudian hendaklah kamu istiqamah. Nah, ini juga mengambil kira sabda Nabi, mengambil kira ayat tadi. Hasan al-Basri pula create satu doa berdasarkan ayat tadi. Jadi ayat Syu'ara 89 memang bunyinya pada asalnya Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Harta dan anak-anak pada hari kiamat nanti tidak dapat memberi apa-apa manfaat kecuali orang yang datang menemui Tuhannya sambil membawa hati yang selamat. Lalu kita pula minta, Allahumma ja'alni man atallaha biqalbin salim. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendatangi Allah sambil membawa hati yang selamat. Tak ada salahnya. Ini yang namanya dalam istilah ilmu balaghah dengan iqtibas. Boleh. Ustaz, adakah dalil menyatakan kita perlu bersalawat sebanyak mungkin di dalam bulan Rabiul Awal? Tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi hanya menyebut secara umum, man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat padaku satu kali, niscaya Allah akan bersalawat kepadanya, niscaya Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Maknanya makin banyak kita bersalawat pada Nabi, makin banyaklah salawat Allah akan turun pada kita. Salawat Allah pada kita, maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Hanya saja, secara khusus, Nabi memang ada sebut, perbanyakkanlah salawat pada hari Jumaat. Hari Jumaat, yes. Setengah ulama ada yang mengatakan, tapi Ustaz tidak begitu setuju. Bersalawat pada hari Jumaat lebih baik daripada membaca Al-Quran. Minta maaf. Hadis Nabi menyebut bahawa fadilat bersalawat pada hari Jumaat tak sama dengan fadilat salawat pada hari-hari yang lain. Yes. Tapi sampai berpendapat bersalawat pada hari Jumaat lebih afdal dari tilawah Al-Quran, Ustaz tidak setuju. Terserah, itu pandangan beliau. Ustaz tak perlu sebutlah nama Ustaz tersebut. Ustaz dari Indonesia. Tetapi hadis khas tentang bersalawatlah pada bulan Rabiul Awal, barangkali sempena bulan itulah baginda dilahirkan, tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Pak Ustaz, terakhir soalan WhatsApp. Ada seorang ustaz mengatakan, kalau kita wanita salat di masjid, tak mengapa dan dapat fadilat salat berjamaah walaupun ada tabir. Tapi bila kita salat di surau, sebaliknya jangan pakai tabir. Boleh mengakibatkan kita tak dapat fadilat salat berjamaah. Kalaulah demikian, pandangan ini bagi ustaz tidak tepat. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, zaman Nabi SAW memang tidak ada tabir langsung. Tidak ada tabir langsung. Kedudukan jemaah makmum di belakang imam lelaki adalah lelaki, setelah lelaki adalah makmum wanita. Di zaman Nabi tidak ada tabir antara makmum lelaki dengan wanita. Tak ada tabir. Tidak ada riwayat mengatakan ada sekatan. Itu sebabnya kata Nabi SAW dalam satu hadis, apa kata Nabi? Afdalu sufufur rijali awwaluha wa syarruha akhiruha. Sebaik-baik saf lelaki adalah paling depan, dan seburuk-buruk saf lelaki adalah paling belakang. Itu sebabnya bapa-bapa, kaum bapa bila jadi makmum salat berjamaah, cari yang depan. Sebab itu kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki. Sedangkan yang paling buruk adalah yang paling belakang. Tapi beza dengan saf perempuan. Afdalu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Sebaik-baik saf wanita adalah paling belakang, dan seburuk-buruk saf wanita adalah paling depan. Kata ulama hadis, karena zaman dahulu tidak ada tabir. Wanita yang paling belakang tentu yang paling selamat daripada fitnah. Itu sebabnya kata Nabi, sebaik-baik saf wanita adalah paling belakang. Namun demikian kata ulama fiqh. Apa kata ulama fiqh? Tapi bila ada tabir penghalang penglihatan laki-laki kepada wanita karena ada tabir, ada sekatan, ada partition dengan tirai kain ke atau daripada kayu ke, maka hukumnya kembali kepada asal. Kembali kepada asal. Apa dia kembali kepada asal? Kemungkinan fitnah sudah tak mungkin lagi sebab dah ada tabir. Kembali kepada asal maknanya semakin dekat jemaah wanita dengan imam, itu adalah paling afdal. Jadi tidak berlaku lagi yang paling akhir, yang paling afdal. Kalau ada tirai, karena larangan Nabi tadi menyebut saf wanita lebih afdal, itu dia ada kaitannya dengan keadaan tidak ada tabir zaman itu. Bila dah ada tabir, yakni kebarangkalian menimbulkan fitnah tak timbul, maka kembali kepada asal, makin paling depan, makin dekat dengan imam, makin afdal. Wallahu a'lam. Jadi ustaz tidak setuju kalau ada yang mengatakan di masjid boleh pakai tabir, di surau tak boleh pakai tabir. Dia tidak ada kena mengena dengan sah tak sahnya. Yang penting makmum tahu pergerakan imam. Wallahu a'lam. Ustaz, kembali kepada pertanyaan. Nah, sekarang dah jadi 5
tolong kalau boleh jangan tambah lagi untuk membolehkan Ustaz pergi lebih awal ke bank. Mazlan Basir. Assalamualaikum Pak Ustaz. Siapakah Wahabi yang selalu orang labelkan pada golongan tertentu dan juga ustaz-ustaz tertentu? Sehingga saat ini saya tidak tahu apa keburukan yang dibawa oleh Wahabi ini. Mohon penjelasan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Wahabi selalu dihubung kaitkan dengan orang yang lulusan dari Arab Saudi. Kadang-kadang dari Jordan. Arab Saudi, mazhab mereka dalam fiqh adalah Hambali. Hambali. Akidah mereka adalah Salafi. Bagaimana akidah para sahabat. Mereka selalu bawa ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Ustaz ingin tanya, di mana salahnya kalau orang itu ikut Hanafi, Hambali, Imam Ahmad Ibnu Hanbal? Bukankah Imam Ahmad Ibnu Hanbal itu salah seorang daripada imam-imam mazhab yang diiktiraf sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah? Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Imam Abu Hanifah banyak diikuti oleh orang-orang daripada Afghanistan, dari Pakistan, daripada Turki, majoriti. Maliki, Afrika sebelah barat seperti Aljazair, Tunisia, Maroko. Mana salahnya? Mereka bermazhab Imam Malik. Syafi'i, Mesir, Nusantara. Tak salah. Dan satu lagi, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Yang paling popular, yang menjadi mazhab resmi Arab Saudi adalah Hambali. Maksud Ustaz cenderung kepada Hambali. Walaupun mereka juga ikut imam-imam yang lain, tetapi Hambali mereka ikuti karena daripada 4 imam mazhab, Imam Ahmad Ibnu Hanbal lah yang pakar dalam hadis. Itu sebabnya ada Sunan Imam Ahmad. Di mana salahnya? Itu dalam fiqh. Dalam akidah pula, Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 2 bila bab akidah. Ada salaf, ada khalaf. Salaf ini 3 kurun pertama. Mereka terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Khalaf ini yang belakangan daripada 3 kurun pertama. Ustaz tak tanya, di mana salahnya bila orang ikut salaf? Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah orang yang ikut, sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Merekalah para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Disanjung oleh Nabi. Tak bolehkah kita mengikuti orang yang pernah mendapat sanjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Itu sebabnya mereka yang bercenderung kepada salaf ini, mereka senantiasa bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi yang sahih. Kalaupun itu disebut Wahabi, di mana salahnya Wahabi? Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz cuba ingin jawab. Kami di Madinah belajar fiqh adalah kitab Bidayatul Mujtahid oleh Imam Ar-Rushdi. Bidayatul Mujtahid ni oleh Imam Ar-Rushdi, dia tidak cenderung kepada mazhab yang satu. Pembahasannya dalam ilmu fiqh ketika belajar di Madinah dengan buku Bidayatul Mujtahid, dibawa satu persoalan, kemudian dia sebut khilaf para ulama,
Kemudian setelah khilaf para ulama disebut ulama ini, mazhab ini pendapatnya begini, ini dalilnya. Pendapat ulama ini atau mazhab ini dalilnya. Disebut dalil masing-masing. Kemudian baru tarjih. Mana yang lebih kuat disebut pada bahagian bawah. Kita tidak hanya belajar mazhab Imam Hambali. Semua kita belajar. Ini penderahan daripada Ustaz. Itu sebabnya kita selalu dengar. Setengah-setengah Ustaz, kalau ditanya, Pak Ustaz, Ustaz ada cakap itu, apa dalilnya? Lalu dicop. Ini Wahabi lah ini. Sedikit tanya dalil. Sedikit-sedikit tanya dalil. Sedikit-sedikit tanya dalil. Ikut sajalah. Lihat. Padahal kita ingin mengajar jemaah biar tahu dalil. Islam agama dalil, bukan agama taklid buta. Kita tadi dah sebut dah. Apa jawapan Abu Jahal, Abu Lahab bila disampaikan oleh Nabi? Ikutlah apa yang Allah telah sebutkan. Nak. Kami hanya akan ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang. Itu sebenarnya adalah sikap yang tidak elok. Taklid buta itu sikap musyrikin Mekah. Wallahu a'lam. Tolong ambil pengajaran dan nasihat Ustaz, jangan tanya lagi. Jangan tanya lagi bab ini. Bab ini sensitif dianggap oleh setengah orang. Tapi untuk soalan kali ini Ustaz jawab. Kalaulah kita berpegang pada Quran dan Sunnah Nabi, dikatakan sesat, di mana letak sesat? Kalau kita berpandukan Quran dan Sunnah, sedangkan Nabi pernah menyebut, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Apa dia 2 panduan itu? Quran dan Sunnah. Wallahu a'lam. Yang kedua, safar, otai safar. Pernahkah orang yang sudah diberi hidayah tersesat semula? Mengapa tidak? Safar, otai safar, serta para jemaah sekalian, dalam keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ustaz ada sebut dalam akidah buku 1, iman boleh bertambah, boleh berkurang. Malah iman boleh dicabut oleh Allah sehingga seseorang itu jadi murtad. Ayatnya sungguh banyak dalam Quran menyebut. Antara lain surat Al-Anfal ayat 2. Alladzina idza innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang yang beriman itu apabila disebut nama Allah, gemetar hatinya, takut. Dan apabila dibaca ayat-ayat Allah, bertambah-tambah imannya. Ini dijadikan dalil dan hujah oleh ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iman memang boleh bertambah. Bila boleh bertambah, maknanya dia juga boleh berkurang. Ayat lain, yaitu ayat 13 dari surat Al-Kahfi. Ketika Allah menyebut tentang Ashabul Kahfi. Siapa Ashabul Kahfi? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ashabul Kahfi itu adalah pemuda-pemuda amanu yang beriman. Wazidnahum huda. Lalu kami tambah-tambah lagi iman mereka. Cukuplah dalil itu menunjukkan bahawa iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Malah Ustaz berani mengatakan iman yang diberi oleh Allah, hidayah yang Allah telah beri oleh Allah, boleh dicabut oleh Allah. Lihat ayat 8 dari surat Ali Imran. Apa dia ayat 8 menyebut?
dalam bentuk doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah, janganlah engkau selewengkan hati kami yang telah engkau beri hidayah. Berilah kami, ya Allah, rahmat-Mu. Engkau Maha Pemberi. Bila kita memohon, ya Allah, jangan engkau cabut hidayah, jangan engkau selewengkan hati kami yang telah beriman padamu. Berapa banyak orang yang telah Allah cabut dulunya Islam, akhirnya masuk Kristian? Ada tak? Itu maksudnya. Kalau kita sampai minta, ya Allah, tolong jangan engkau cabutkan hidayah. Maknanya, ada kebarangkalian tak seseorang itu hidayahnya, imannya akan dicabut. Yang dulunya Muslim, akhirnya menjadi kafir. Otai, Safar Otai, mana ayat-ayat yang Ustaz sebut tadi? Tolong catat dan tengok balik. Itu namanya kita mau jadikan Quran dan hadis Nabi sebagai hujah dan dalil. Itu yang membuat kita yakin. Sebab Allah yang cakap, Rasul yang cakap. Mana boleh kita pertikaikan? Wallahu a'lam. Abdullah Han Ulhaq. Assalamualaikum Pak Ustaz. Ustaz, zaman sekarang rata-rata bilik air dalam rumah, bolehkah waktu ndak? Ustaz? Okey. Ustaz, zaman sekarang rata-rata bilik air dalam rumah. Betul? Bolehkah waktu nak ambil uduk, kita baca bismillah dalam bilik air tersebut? Terima kasih Pak Ustaz. Baca bismillah memang disunatkan ketika kita memulai. Bismillah maknanya dengan nama Allah. Kita tidak boleh sebut nama Allah dalam tandas, dalam toilet. Oleh sebab itu, Syekh Muhammad Saleh Al-Utsaimin memberi sedikit panduan. Sebagaimana bila kita kedengaran azan sedangkan kita sedang berada di dalam tandas, sedang buang air, jangan dijawab secara lafaz, tapi jawablah di dalam hati. Demikian juga apabila kita ingin ambil uduk dalam tandas, baca tapi dalam hati, jangan diucapkan. InsyaAllah kita dapat fadilat membaca bismillah. Adapun lafaz jangan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cincinnya tertera Allah Muhammad. Setiap beliau akan masuk ke tandas, beliau akan letakkan di luar. Tak mau bawa. Karena tertera atau tercantum perkataan Allah pada cincin beliau. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Yang keempat, second last, Muhammad Sudirman. Assalamualaikum Ustaz. Saya ada muskil. Betulkah Ustaz, semasa tunaikan kita terbatuk? Semasa tunaikan apa ni? Semasa tunaikan kita terbatuk, bersin, menguap, boleh membatalkan salat? Maksudnya, ketika kita tunaikan salat, lalu terbatuk, bersin, menguap, bolehkah membatalkan salat? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Bersin, menguap, batuk,
tidak membatalkan salat. Menguap, batuk, bersin tidak membatalkan salat. Sebab dia tidak tersebut dalam senarai perkara-perkara yang boleh membatalkan salat. Hanya saja kata para ulama fiqh, bila kita sedang membaca Al-Fatihah, lalu kita bersin, Alhamdulillah, kita tersebut, Alhamdulillah. Kata setengah ulama fiqh, surat Al-Fatihah yang sedang kita baca, kita kena mula dari awal. Sebab perkataan Alhamdulillah itu sudah mengcancelkan. Umpamanya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah. Maknanya kita dah buat tambahan lagi sebelum kita membaca ayat berikutnya. Better, kata ulama fiqh, baca Al-Fatihah bermula dari awal lagi. Tak mengapa, bila kita hendak mula itu, lalu ternyata imam rukuk, ikut rukuk. Dan rakaat itu dapat insya-Allah, walaupun tak sempat membaca Fatihah sampai habis. Sebab Nabi bersabda, Man adraka rukuk faqad adraka raka'ah. Siapa yang dapat rukuk bersama imam, bermakna ia dapat rakaat. Allahu a'lam. Jadi sekali lagi, menguap, bersin, batuk tidak membatalkan salat. Dan yang terakhir, Muhammad Ridwan. Assalamualaikum Pak Ustaz, bagaimana kita hendak hadapi apabila kita dizalimi oleh orang lain? Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Islam adalah agama maruah. Islam adalah agama maruah. Dalam surat Yunus, Ustaz tidak ingat ayat berapa, tapi bunyinya macam ini. Ustaz terjemahkan. Balaslah kejahatan orang kepadamu dengan balasan yang setimpal. Tetapi jika kamu memaafkan orang tersebut yang telah menzalimu, itu adalah lebih baik. Dan Allah tidak suka kepada orang yang zalim. Balaslah perbuatan orang kepadamu dengan perbuatan yang serupa. Maknanya kejahatan orang itu, kita balas dengan balasan yang serupa. Ustaz buat contoh. Orang tempeleng kita sekali. Kita tempeleng dia, tak dosa dalam agama. Itu maksudnya. Balaslah kejahatan orang kepadamu dengan balasan yang serupa. Namun demikian, jika kamu maafkan, itu adalah lebih baik bagimu. Dan yang terakhir, penghujung ayat, Allah tidak suka pada orang yang zalim. Di sini ada 3 kategori. Bila kita dizalimi oleh seseorang, kita balas sebagaimana yang dia buat pada kita. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda jumpa jenazah angkelnya Hamzah dalam perang Uhud yang mati dalam keadaan terburai perutnya, diambil hatinya, dimakan oleh pembunuh. Nabi ketika itu ingin menuntut bela. Lalu turun ayat, bila engkau balas ya Muhammad, engkau ada hak untuk membalasnya. Tapi bila engkau maafkan orang tersebut, itu adalah lebih baik.
Lalu Nabi Muhammad mengambil sikap untuk memaafkannya. Dikatakan bahawa yang berbuat demikian adalah Hindun. Akhirnya Hindun memeluk Islam. Berbalik kepada ayat tadi. Bahagian yang pertama, bila kamu balas kejahatan orang dengan kejahatan yang serupa, itu namanya adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bila awak maafkan, tidak balas, tapi maafkan, itu namanya kemaafan. Tapi bahagian yang terakhir, ini namanya zalim. Allah tidak suka kepada orang yang zalim, maknanya sekali orang tampar dia balas sampai 2-3 kali. Maknanya dia balas lebih daripada apa yang dia terima, itu namanya zalim. Oleh sebab itu, kepada penanya Muhammad Ridwan, andai kata ingin balas kezaliman orang dengan kezaliman yang serupa, kita ada hak berbuat demikian. Tetapi andai kata kita ingin memaafkan, itu adalah lebih baik. Tapi ingat kata Imam Al-Maraghi, kemaafan ada 2 jenis pula. Bukan semua kemaafan itu baik. Ada kemaafan mamduh, terpuji. Ada kemaafan mazmum, kemaafan yang tercela. Bila seseorang buat kejahatan pada kita, lalu kita maafkan, membuat dia akhirnya insaf, jadi orang baik, itu namanya kemaafan yang terpuji. Ya Allah, orang tersebut, apa yang aku telah buat selama ini, dia tak pernah balas. Baik sungguh dia. Akhirnya membuat dia jadi orang yang insaf. Itu kemaafan yang terpuji. Tapi apabila orang buat zalim pada kita, kita biarkan saja. Semakin berani dia buat zalim pada kita lagi dan kepada orang lain. Bila kita tahu keadaan seperti itu, jangan dimaafkan. Sebab seolah-olah kemaafan kita itu memberi laluan untuk dia lebih berani untuk menzalimi orang lain. Itu namanya kemaafan yang tercela. Begitu pandangan Imam Al-Maraghi dalam tafsirnya, Tafsir Al-Maraghi. Oleh sebab itu, Ustaz punya pendapat, bila ada orang buat jahat pada kita, kita boleh syaratkan, aku akan maafkan kamu jika kamu tidak ulang lagi kejahatan yang sama pada masa hadapan. Itu syarat. Kita ada hak sebab dia zalimi kita. Nah, membuat dia terfikir. Bila kita buat lagi, bermakna kezaliman tersebut tetap dia akan tanggung di akhirat nanti. Wallahu a'lam. Izinkan Ustaz untuk berhenti sampai di sini dulu, sebab Ustaz perlu pergi ke suatu bank untuk transfer berapa yang perlu untuk membina markas tahfiz di Batam. Terima kasih kepada pihak yang banyak membantu. Terus saja mengalir bantuan walaupun sedikit, ada yang banyak. Tak kisah, pokoknya terus membantu. Terima kasih. Mudah-mudahan kita mendapat ganjaran yang berlipat ganda di akhirat nanti. Mohon maaf sekali lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.